Tá ceann spéisiúil gom díobh inniu a chuirde is me sé OMP agus siad é leabharmheas agus an ceann bheith a bhascaing inniu ná honey served on Thorns. Leabharín mangara cuineáin Lola Ridge agus céhí Lola Ridge nó ceirhí Lola Ridge well ainrialach éireannach a bhíonte rugadh céad chuige bliain hin Lá Cliath I garnán Thorns carnán an sa charnán agus tá dáanta tríhangacha leihí sa Cnuasach seo agus tá siad aiste go gaige ag ar seanna chard Gabriel Rosenstock agus ag John MacDonald go Hallbanis agus seo sais leabharín beag tannaí eile leabharín mangara nó ceann sais éaltrum agus tá sé fáilte ag Poet of the Planet arís ní léirm céhiad dá cumach leachtar mar ailseáin ach ní léir go díreach cé hiad an dram sin. Cuid an leir seo brenin siad cinan ar nós leabhar tá féin ailse ní hégur cáin é sin ach tá sé simú mar churcaige ach bíon rudí spéisiúil an agus tá leabhar eile chuirteach a Gabriel Rosenstock le déine agus siadm gur leabhar é bhaint le hathritil ó ainrialach éagsúla ach an bhain sin níor bhéon eolas go marthaí agus tá sé spéisiúil dimigh si go dtí neo amhrach agus se ní an éir sin I gceist leis tá sé nílach trocha lehanach an ach tá sé spéisiúil nuair dí sin tá dánaí faoin Palestine an Palestine agus leihí mé sin daobhanis an Palestine plan de orsa na háise fiúin scriste sú an dáhain ag éirí I ngach gas díot I ngach péach a ásan na rí sin ní a scuite. Cén fá a meach ard chlár mór a wetse nuair sé an dáhain do charíise. Agus ní go mar ní hégur anna himigums na dáanta ann ach sin go gáí gur fiú agus gur fiúntach dáanta astrú agus trí fráisés an astrúáin gus fáin tú tuiscintí agus áitin an nua agus díreach an duine seo bhfuil darmad umlá nach mór déanta arí gur si a fáilisiú stuff sais raibh lóideach agus gur tháinig sin saoil chuige bliana hin agus se idir gur si simán honey served on Thorns. Sin é weimse, sa lá